On va vous montrer un petit speed loader électrique avec des batteries de 11 fait par Bulgare avec un interne renforcé. Donc vous allez voir, c'est très simple. Il suffit de mettre une batterie, le connecteur Teddy, hop, mettre les billes. Ça peut accepter jusqu'à 4000 billes. Hop, il y a un petit bouton sur le côté, on l'active, on met son chargeur. Il s'arrête automatiquement, le chargeur est rempli au max. Et ici, on peut enlever les billes.